Pues Chamblao es una idea que nació de parte de la señora Jessica Alexander, colonense. Sí, ella, bueno, soñó con su restaurante y bueno, aquí está, en físico ya. Su restaurante Oye, qué fue bien. muy duro el principio, pues del soñarlo a tenerlo aquí en realidad, un trabajo bastante fuerte pero y constante. De verdad que la constancia es muy importante. Sí, y bueno, aquí estamos dándolo todo. Sí, bueno, básicamente es importante saber que todo inicio es duro, no es nada fácil, pero nada dice que es imposible. Siempre teniendo la constancia, el deseo, las ganas de llegar a tener su propio restaurante, pues es importante tener siempre la convicción de que yo quiero tener mi restaurante y voy a tenerlo. Y que yo Y que puedo yo y puedo. que yo me lo merezco también. Exactamente. Siéntanse merecedores, que lo son. Retos, retos, Así es. retos personales, claro que sí. Sí, bueno, nosotros tenemos un menú de verdad bastante amplio, fue muy selectivo a la hora de seleccionar cada uno de los platos, decidir qué plato va para el menú. Y bueno, te puedo mencionar, trabajamos con pargo, pargo rojo, pescados enteros, pargo rojo, tenemos salmón, tenemos filete. Mucho marisco como el pulpo, el mixto de marisco, camarones al ajillo, son nuestros platos que son muy buscados, Los de platos verdad que sí, insignia. insignia. Bueno, lo que vas a degustar ahorita mismo es un rico pulpo en nata de coco con una variedad de pimientos para que le dé un colorido y así puedan mezclarse los sabores costeños. María es del Colón, o sea que ella tiene la sazón, tiene el saborcito ese de Colón. Si se le echa un poquito de curry, es para que coja un color espléndido. No, No el se color vea está tan. espectacular. Aquí van a ver la imagen del plato antes de que yo le metiera dientes y van a ver lo lindo que se ve la decoración. Y el sabor, señores, es otra cosa. Definitivamente tienen que venir aquí a Ocean Blau a probar. Los invitamos a que visiten a Ocean Blau. Este restaurante de comida frantillana en la comodidad de la ciudad. Ya lo sabes, visítalo.